Monika Herceg. Lokomotive. Brat se voli penjati po starim lokomotivama. Narastu mu oči kada ih ugleda, kako stoje pune skraćenih daljina i puštaju da po njima neprimjetno raste hrđa. Pojele su dovoljno čeznutljivih pogleda i pozdrava, rastanaka, sastanaka, svakodnevica, da se izjednači njihovo trajanje s treptem fotoaparata. Pažljivo smo umotali u trenutak nenametljivi pejzaž kolodvora. Majčina leđa dok pridržava brata da ne padne s kotača, njegov veliki osmijeh s dva zuba, moj prst uperen prema prolaznicima. I ništa nije promaknulo, osim možda majčine brige, koja se ne može vidjeti straga.